tong si thung. Chini bubagrani mwkhang hao ta kwlai si thung. Chini bubagrani imang chini mwkhang wng si thung. Chini bubagrani mwkhang. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Greater Tipraland ma rwnai. Greater Tipraland ma rwnai. Hai khe chuba cholenai. Hai khe chuba cholenai. Hambai chini oro phaijak joto media partner songno. Tini chwng oro o kaisa bishal kaisa rally ma khlaikha. O rally ni uddesho wngkha hwnkhe chwng tabuk nugwi tongo BJP ni wngwi khoroksa kwnwi chini bosongni takhuk tei bukhuk song potor pot jagao thangwi chini Tiprasa rokno oroi poroi khainani bagwi borokni je chatwi je muchungtwi hai waisa hai to waisa hai hinwi camping khainani bagwi je borok chaitokmani, chini borokno je bwrwi bwsarokno latha charge khlaimani police ni bisingtwi amorokno ninda khaiwi chwng amno ekbar condemn khlai chwng tini o rally ma khlaikha. O rally o tini phai manjak phaikha chini Mandai ni senior leader chini Sir Jomu, phai manjak phaikha chini oro district ni, block ni president, TWF ni president je, oro Majlispur ni, Mandai ni tei kotor kotor jaga ni phai sok phaijak jotono chwng lamsogo. Tai chwngno logi rwnai o amchaini joto takhuk tei bukhuk chwngno chwng paiphlai hambai ma rwo. Amono chwng kwcharna muchungo, chini o Mandai chwng khub peacefully chwng chini Tipra Motha bai chwng twi tului tongmani, bubagrani naharmung kwtharno chwng logi rwi tongmani. Amono oroi poroi khainani ta wngthun, jekunu party wngthun, BJP wngthun, CPM wngthun, jekunu party chini santi khai tongmani o hano, o chini Mandai hatino norok oroi poroi khainani sitaranani ta wngthun. Haini bagwi norok kok kwcharo, norok bo phaidi bubagrani lam kwtharo, norok bo phaidi jotono, chwng thansa khai chini je choba, bubagrani je choba, Greater Tipraland no chwng naharnani bagwi chwng jebabe chwng choba khai tongo, chwngno logi rwdi. Aswk nung sito jotono haino hai hambai yaphurwi ani kok oro narwkha, hambai. Tini chwng chini Mandai block bai komongjak. Chwng tini Mandai hoite oro chwng him phailaikha. Tini kokha omo se. Tini Tripura sarkar, kiba Bharat sarkar, bongno chwng tini swngna nango. Bong je sinister design, borok Tripura hao, bong je kok kwma jagao je there cannot be a dichotomy, kainwi kainwi ain wngmaya. It has to be one dichotomy. Je Bharatni ain tongmani, chwng tini kok sa hwnkhe norok tini onek chini siklarokno khna khna lai thangnai salnwini salo je North East Live hwnwi chini bura tongo, chini Tripurani super tongo, super Mel Kumar Jamatia tongo, NC tongo, BJP ni tongo, Doctor Dilip Das. O jagao chwng khna khe chwng tamo saiman je dal bahaino o polkoni kwbangma jat kwbang rok chini borokno borok divide and rule khai, chini borokno je chwng borokni tongsa khaima hai khe borok khainani bagwi chesta khai tongo. Chwng tini omono whatsoever, whether it is PK Jamatia, whether it is CK Jamatia, whether it is Mister Debbarma, we should be united. Chini demand no chwng tini je saimano je paradigm of the Government of India, je chwng o jagao whatsoever chwng tini o sao Greater Tipraland, abo twi mwnwi what is the map of the Greater Tipraland? Ari nwng tini chini hao kwbangma subsequent government rok borok tini lavishly chwngno rule khai thangkha. Lavishly mane nwngwi chawi mwnwi tini chini borokno borok chini Tripura hano borok chwngno netani workshop swnamkha. Bono ano tini CM, EM swnamkha. Kintu ba borok tini ono sao. Chwng tini ADC o noni borok 25 bosor tini CM kha, EM kha. Noni sorkar tamo haikhe sao. Tini chwng omono tini chwng Tipra Motharok tini chwng swngna nango. O 25 years o nongni je government tongmani o fund flow bai khe phai. Norok je kubui ya ADC O chwng omo hai khe rally khlai manmani, chwng o rally khaimani uddesho wngkha omono chini o jaga o Patal Kanya no phaina hinwi khwnao. Chwng bono o jaga tisokya, tamni bagwi hinkhe bo NFC mungwi chini borok rokno kwbangma no thokogwi chawi kwbangma rang twlangkha. Aboni bagwi chwng bono chajakya, oro chwng joto phainai bwrwi rokno jotono chwng bono chajakya. Aboni bagwi chwng tini oro himbotok himlaikha. Chwng next time rogo bono chwng obo haikhe hapri glak, tai tini bo chwng bono hapri glak. Obono jotono chwng bwrwi rokno sini.